ekubongazike noma njengoba ke isimo esilokuthela ukuqhubekisha lapho sithe khona silwana ekubongazike noma thanda ukuba ibhinca lokubonisa labafuna ukubona ngethawula lamabhinca ukubona wonke umuntu uthanda amabhinca akazala usuku wonkana ukuthi impilo zonke nezinhlanga zonke mayihlangane zazi ukuthi-ke ukuba yibhinca okusho ukubula ngoba namhlanje ngigcotshwe ngokusemthethweni eyindlini zombuso wephalamende njengomongameli wamabhinca nomkhuzi webutho lamabhinca isilo samabandla wonke indlula mithu iyatholeka